Intentamos No, no no, gritar, no. intentamos gritar por esta vez. Y el A ver Roger cómo es de sería. Culiacán, ese güey. Tranquilos. Muy tranquilos. No, Nadie habla, no, nadie habla, nadie habla, nadie habla. Demostremos que tenemos Que más de nadie hable, 25 que años. nadie hable. Ok, pero 28 Yo no tengo más de 25 años. no tengo 25 años. Pues más de 20, más de 20. Todos callados. Ok, más de 20, sí, más de 20. Venga, Cuando Martín. inicie todos callados, callados. Venga, va, una calma. Sí podemos. Con amor y paz, con amor y paz. Callados, Comunicado con Ah, callados, decencia. callados. 3, 2, 1, ya. Callados. ¡Cállese el hocico! No puede. Y vamos a comprar la Para 10, Aldo. Para. Pon esa. ¿No está el de la bomba? ¡No, chupapica! Que viene. No me lo creo, hermano. No para, hijo de puta. Uy. No, karma. ¡Cállense los hocico! Schoffer, por favor. Cállense. Estamos leyendo. Cállese. Vale, pinche Auronplay. No mames, Auronplay es muy bueno. ¡Ey, basta de. ¿Cómo que guagua? ¡Ay, hijo de puta! ¿Quién fue? Misa. Roger, por favor, estamos leyendo. Oye. Ya morí, pendejo estúpido. Ya morí, caramba, No gilipollas. grites, Roger, no grites, Roger. Tranquilos. Sosegados, chicos, sosegados. No. Aldo, ven aquí. Aldo. ¿Pero quién fue? ¡No empujes, hijo de perra! Tío, es la esquizofrenia en plenitud, tío. Esquizofrenia en plenitud, tío, es esto. Ay, Dios mío, tío. Ay, Dios mío, es terminar loco, borracho, drogado, de todo. Todo una mezcla gigantesca, macho. Meli, muchas gracias por esos 5 lobitos. Bienvenidos y muchísimas gracias por el apoyo. Thank you. ¡Hijo de puta! ¿Cuándo? Que yo voy por la cima, desayuna con huevo, jugo de China. ¿Pero quién tiene tantos sonidos, tío? El pato, ¿quién va a ser? Desayuna con huevo. Tranquilos. Mándame Jet. Ronaldinho. Amigo, qué buen dato, ese no lo había oído. El problema es que no te lo he pedido. ¡Qué pendejo me caía el agua! No, lo de Misa que ha sido. ¡Qué mierda! No sabía que no había puente. ¡Aparta! ¡Aldo pollas! Get out. ¡Toma, cabrón! ¡Te la metieron al agujero! ¡Qué huevo! ¡Basta con los sonidos, hijos de puta! Tío, lo de pato, ¿qué coño es? Callarse. Me parece más esquizofrénico que El estén pato poniendo tiene sonido ahí que un gritando. arsenal de sonido, bro. Es increíble la cantidad de sonidos, Basta, Es cabrones. una locura, cabrón. No. Pato, pasa el enlace de Mega Upload. ¡Ay, mierda! De mule. ¡Mira, Danoni! ¡Mira, Danoni! ¡No! Mea Danoni, meadísima. A la verga y ese. A la verga, Axocer sabe secretos, Güey, ¿quién está poniendo tantos putos sonidos a la Güey, al verga? chile, güey. ¿Quién tiene esos sonidos de mierda, güey? ¡Su puta madre! Qué malo eres, hermano. Qué malo. Ojo.
Oh, meadita, meadita, meadita. ¡A la verga! ¡El Se ha tripazo! matado él, se ha matado él. ¡Eh! No griten, no griten, no griten. Que tiene B-Well, ¿no? Eso no lo muy bien. Muy bien, no gritéis. No gritéis, muy bien, chicos. Silencio, silencio, silencio. No hablen, no hablen. ¡Parta, parta, parta, parta! No, que me caigo. ¿Pero qué eres tonto o qué? ¡Axo! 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 Buena, buena, buena. Fuera, hijo de puta. No, ¡Muere, muere, cabrón. ¡Joder! Pobrecito el Jan, se miró bien. La final, guacho. Hijo versus padre, al final. Otro, No puedo otro creer. trabajo, ¡Trabajo, Shocker. Shocker! Madre mía. ¡Opa! ¡Opa! Carrera de Carrera de mierda. De ronda, Vamos a tranqui. sacar 5 videos de aquí el hijo de puta. Es que rompieron el tratado de silencio, güey. Eso valió. Vale, la próxima. No lo rompan, no lo rompan. Ni sonidos, ni sonidos. Nada, nada. No, no, yo Nada, apago nada, el Silencio, video, silencio, silencio. Silencio. Un oso, macho. Nada de sonido. No jodas. De puta. Cálmense, cálmense, pendejos. Se queda atorado. Sprint, conchudo. Cálmate, Dead, cálmate. Parece, me cago en tu puta madre. Cállate. Viene. No. Y lo puta que es tu ma... Ay, perdón, de. Cabrón. Esperen, hijo de puta. No, esperen. No, Dani, hijo de puta. Dani. Ya me caí también. No. Prostituta. ¡Hola, verga! Prostituta. Roger, ven. Me quedé atrapado. No puedo moverme. A la F, déjale picado a la F. Muévete. Mauricio, I can't. Move it anymore. Mauricio. Ahí va. ¡Ay, mierda, gracias, güey! Ya no puedo poner sonido. Por favor, parad. Hola, claro. La operación de fimosis, llamada circuncisión, consiste en retirar el prepucio, que es la piel que cubre la punta del pene. Aquí te lo explico paso a paso. 1. Anestesia. Se aplica anestesia local o general para que no haya dolor durante la operación. 2. Incisión. El cirujano hace una incisión en el prepucio para separarlo del glande. 3. Remoción del prepucio. Se corta y se retira el exceso de piel, dejando el glande expuesto. 4. Suturas. Se sutura la piel restante para que cicatrice correctamente. 5. Recuperación. La recuperación suele tomar unos días a semanas, con cuidados para evitar infecciones. ¿Te gustaría saber algo más específico sobre alguno de estos pasos? Sí. Pueden pasarlo de nuevo. La anestesia es con jeringa o con gel. No estaba notando. Es general. Con jeringa. ¿Se pierde sensibilidad, sí o no? Pregúntale a Sauro. Sí, se pierde. Comprobado. No mames. Después del 10º roce con el boxer se pierde. O sea que todo es culpa del prepucio, ¿no? La culpa la tiene el prepucio todo este tiempo, ¿no? La tiene el prepucio. El prepucio es tan malo porque Dios no puso a todos su prepucio. Tiene sentido. Si el prepucio es tan bueno, porque no hay prepucio. Todo este tiempo había sido el prepucio.
Hijo de puta. Hola, el blanqueamiento anal es un tratamiento estético para aclarar la piel alrededor del área anal. Aquí te explico el proceso paso a paso. 1. Consulta inicial. Se realiza una evaluación para asegurarse de que la piel esté en buen estado y apta para el tratamiento. 2. Limpieza. Se limpia y exfolia el área para eliminar células muertas y preparar la piel. 3. Aplicación de la crema blanqueadora. Se aplica una crema o gel con agentes despigmentantes que ayudan a aclarar el tono de la piel. Me cago en mi puta madre, tío. Me cago en mi puta madre. Tractos naturales. 4. Tiempo de espera. Se deja actuar la crema durante un tiempo determinado para que penetre en la piel. 5. Enjuague y cuidado. Después del tiempo de exposición, se enjuaga el área y se aplican productos calmantes o hidratantes. No blanqueéis 6. el Cuidado blanqueamiento anal, tíos. post-tratamiento. Es algo Se muy serio. recomienda evitar la exposición al sol y seguir las indicaciones del especialista para mantener los resultados. ¿Tienes alguna otra pregunta o algo más en lo que pueda ayudarte? No. Si el culo es más Tiene que ser por favor, ¿cuánto tiempo? ¿La cura que es con Nivea? Con Nivea. ¿Te ha dicho con gel o crema? Pero ¿cuál es la diferencia? Qué loco, güey. ¿Cuál es la diferencia entre gel y crema? Es mi pregunta. ¡No! ¡Ay! Por perro, ¡No, por perro. puta! ¡Noni! ¡A la verga! no ni prime. ¡Madre mía! El piraña está en su prime. Me va a petar, está pegando fuego el coche. Contra latino, ¿eh, Noni? El Pereña ¿eh? peta. ¡Únanse contra Noni. Noni! El Imperio Romano fue una de las civilizaciones más grandes y duraderas de la güey, a mí me historia. vale verga, yo quiero matar al Desde el siglo dedo. I antes de Cristo Y hasta también el en el siglo juego. V después. Aquí te lo explico con más detalle. Orígenes. Orígenes. Comenzó como una pequeña ciudad-estado en la península itálica y se expandió hasta convertirse. ¡Que habla la IA! Primera victoria de lata. Gel es como base de agua y crema con Soy base de mexicano. ¡Era gol, gana, güey! Ahora ya sé operar de fimosis.